Sigríður Sif Gylfadóttir menntaður eðlisfræðingur sem vinnur á Veðurstofu Íslands við ofanflóðamat. Samhliða því tekst henni að finna en aðra vinnu þar sem hún rekur Ívaf sem lítið stúdíó við Mánagötu 2 á Ísafirði sem hannar og framleiðir einstaka prjónavöru sem einkennist af fallegum litasamsetningum og munstrum með óvenjulegri áferð. Og ég reyna að skipta sig svona, ég í hlutastarfi á Veðurstofunni og mér finnst mjög fínt að einmitt geta sagt, brotið upp en hann skrifstofu dag þar sem maður situr fyrir framan tölvu og komið svo hingað og gert eitthvað öðruvísi skapandi og svona kannski já, unnið við aðeins meiri fjölbreytni. Geturðu nýtt þessa menntun þína eitthvað í þessu sem þetta gera hér? Það ekki hægt að segja að hún nýtist kannski beint. Þetta mjög ólík fög verður að segjast en ég hef nú samt oft þakka fyrir að hérna kunna reikna þegar ég hef verið að hanna peysur og annað af því það þarf ofta að reikna mjög mikið til þess að finna út stærðir á prjónafatnaði. Þannig að það hefur komið sér rosalega vel en ég held að það sé svona umþabila eina sem að ég geti yfirfært. En hefur alltaf verið að vinna þá eitthvað svona í höndunum og í hönnunni? Já, ég hef eiginlega alltaf verið mjög spennt fyrir svona skapandi vinnu. Alveg frá því ég var krakki, ég byrjaði mjög snemma að prjóna og þegar ég var í menntaskóla þá saumaði ég mikið af fötum og tók námskeið í sníðagerð og svo leiðis. Og svo hélt ég alltaf áfram með prjón hefur einhvern veginn alltaf verið það sem ég hef verið spenntist fyrir. En hefur svona kannað ýmsa anga textil líka. Svo eignaðist ég prjónavél fyrir nokkrum árum. Og þá eiginlega bara kolfjallig, sko. Þannig að ég datt algjörlega í heim prjónavélarinnar og hef ekki geta stoppað síðan. Þetta eru vélar sem að sér ekki oft í dag? Nei, þær eru svona, já, þær voru algengar á heimilum, svona miðja síðustu öld og kannski framundi 1990. Það voru mikið nota til að prjóna, bara svona hversdagsfatnað, sokka og nærbóli og svo leiðis. Svo eftir því sem svona batnaföt sérstaklega urðu og bara fatnaður almennt varð ódýrari að þá náttúrulega datta upp fyrir að fólk væri mikið að framlega sjálft sinn eigin fatna og með því þá líka hurfu prjónavélarnar einhvern veginn af sjónasviðinu þannig að langflestir framleiðendur svona heimilisprjónavéla hættu að framlega þær og það bara einn framleiðandi eftir í dag en svo sér maður reyndar núna það greinilega vaxandi áhugi á þessu þannig að þetta að komast aftur inn á heimilin. Hefur tölum að þína framleiðslu í Ívaf, já, segðu okkur hans frá því. Já, ég að prjóna allskyns fatnað fyrir börn og fullorna. Svona bara, já, útfæri hugmyndir sem ég fæ og prjóna á þessar vélar sem ég hef náð að sankað mér, ansi margar núna. Hvað er að helsta sem þú ert að vinna í þar og þróa þessa stundina? Þessa stundina er ég langmest að reyna að þróa peysur, kvenpeysur. Það er svona, ég dett svona, þetta er ekki mjög skipulagt hjá mér eða í einhverju ferli þannig að það er svona bara eftir hvað áhuga ég hef á hverju stundu. Ég hef framleitt mikið að húum svona gegnum tíðina og það eru að leika með munstur, liti. En núna sérst síðustu mánuðina þá ég dottin í peysugerð og svo hitt svona meira á hliðalínunni. Svo ég alltaf líka aðeins að gera barnaföt en það svona í smá pásu akkurat núna. Vistu talan barnafötin, þetta nú í sama húsnæði og litla Sif og þetta tengist allt saman. Jú, við byrjum saman einmitt með litlu Sif en svo var orðið aðeins og mikið fyrir mig að vera í þremu vinnum, þannig að Marta Sif hélt síðan áfram með það og ég einbeitti mér að prjóninu. En þið vinni hér saman þannig að það er mikil sköpun hérna í þessu húsi? Já, algjörlega og þetta er alveg rosalega fínt að vera, ég var áður ein með vinnustofu og það munar ótrúlega miklu fyrst mér að vera saman, bæði bara upp á að hafa eitthvað til að kasta hugmyndum á milli og fá svona góða endurgjöf á góðar og slæmar hugmyndir og svona. Þannig að já, það er alveg virkilega fínt að vera ekki bara einn í sínu hotni eitthvað að dunda sér.